Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Hola niños y niñas, en este video vamos a hacer una receta muy rica y muy saludable también, llamada alfajores de plátano con manjar. Los ingredientes son 1 o 2 plátanos, depende de cuánta hambre tengas, manjar. También como materiales vamos a ocupar un cuchillo con mucho cuidado, una cuchara y un plato. Paso número 1. Vamos a cortar los plátanos en rodajas. Paso número 2. Llegó la hora de agregar el manjar en las rodajas de plátanos. Vamos a colocar las rodajas en parejas para poder hacer mini alfajorcitos. Vamos a colocar un poquitín de manjar y luego tapamos con otra rodajita de banana y listo, tenemos un alfajor. Hacemos lo mismo con todos y listo, así deberían quedar nuestros alfajores sanos de plátano con manjar. Y ahora a disfrutar. Adiós.